Apa ya? Wih, pohon sambal. Wih, wadidaw, wadidaw. Wow. Yuk, teman-teman, jumpa lagi sama kakak, teman-teman. Wow, seperti biasanya ya, kita cari mainan Ultraman, teman-teman. Widih, kita sebelum mencari mainan Ultraman, kita harus menemui Spiderman terlebih dahulu. Spiderman katanya lagi nungguin kakak nih. Tapi kira-kira di mana ya? Itu ada kaki Spiderman. Wow, beneran. Ini Spiderman beneran, teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Spiderman lagi bubuk. Wow, tuh Spiderman bubuk, teman-teman. Wah, kakak harus bangunin Spiderman terlebih dahulu. Nanti kalau nggak bangun-bangun, kakak siram pakai air ya. Wah, hei Spiderman. Tuh Spiderman bangun, teman-teman. Wow. Kamu sudah tidur berapa hari di sini? 10 hari. 10 hari? Terus kamu nggak makan? Enggak, kakak lama sih. Wow. Kita janjiannya baru 2 jam. Kamu tidurnya sudah 10 hari. Terus yang kakak ajak janjian siapa, Spiderman? Mungkin Spiderman hitam. Iya kan, Spiderman hitam. Spiderman hitam ya? Wadidaw. Terus Spiderman hitam di mana? Tadi nyuruh aku suruh nunggu di sini kan. Widih, nyuruh kamu yang nunggu ya Spiderman. Wadidaw, wadidaw. Spiderman, kamu sudah tahu nggak janjian kakak sama Spiderman hitam? Belum ya? Kita mau mencari mainan Ultraman. Kamu mau atau tidak kakak ajakin? Wih, Spiderman mau, teman-teman. Wow, Spiderman biru mau diajak cari mainan Ultraman. Cucurut, cucurut, curururut. Widih, Spiderman mencari dan mencari. Nyam, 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 nyam. Hihi, wow. Kira-kira Spiderman dapat mainan Ultraman atau tidak ya, teman-teman? Wow, tuh barusan kakak omongin Spiderman langsung dapat. Wow, ini kuning-kuning, teman-teman. Wow, kuning-kuning di daratan. Ternyata ini ada apa ya, Spiderman? Pisang nggak? Pisang ya? Wah, kok ada hitam-hitamnya? Oh, bukan Spiderman. Itu bukan pisang. Ini ternyata Power Ranger. Wih, mantul. Temannya yang 4 di mana ya, Spiderman? Lagi pergi ya? Shopping ya? Wih, wah, ini ketinggalan, teman-teman. Ini dia dapat Batman. Wow. Dan ini Ultraman ORB. Mantul. Kita satu tempat sudah dapat 3, teman-teman. Cucurut, cucurut. Lalalala. Wow. Ada pohon. Apa ya? Wih, pohon sambal. Wih, wadidaw, wadidaw. Wow, sangat pedas ya Spiderman. Wih, kita kira-kira dapat mainan Ultraman tidak ya di sekitaran sini, teman-teman? Wah, wih, Spiderman menginjak mainan tuh, warnanya biru. Wow. Dia dapat mainan Ultraman Zero. Mantul. Ini Ultraman ORB dan Ultraman Victory. Hihi. Wah, kita sudah dapat banyak. Sudah dapat banyak. Nyam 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 nyam. Hihi. Wah, kita harus dapat banyak sekali nih, teman-teman. Biar kita puas mencari mainan Ultraman-nya. Widih, itu ada pohon apa Spiderman ya kamu? Itu sayuran ya? Sayuran apa Spiderman? Pare sih kayaknya. Widih, pare. Itu bukan cipir. Itu cipir Spiderman. Enak sekali tuh Spiderman kalau di bening. Wah, di mana mainan kamu muncul dong. Spiderman mengetahui mainan lagi. Widih, ada lagi. Hihi. Ini ternyata Ultraman Tiger. Wow, ini Ultraman Kinga dan Ultraman Tartarus, teman-teman. Widih, Spiderman, kamu bawa ya wadahnya. Itu kan sudah penuh. Kita sembari pulang aja, Spiderman. Itu kamu gulung aja.
Ya, tikernya kamu gulung. Yuk teman-teman, kita ikuti Spiderman terus teman-teman. Pokoknya kita ikuti sampai rumahnya Spiderman. Nyam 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 nyam. Hui. Tikernya sesuai dengan warnanya Spiderman ya teman-teman. Warnanya biru. Wow. Spiderman. Wah, ada mainan Ultraman nih. Nih, di bawah sini ada 3 tuh nampaknya. Coba kamu ambil Spiderman. Wow, kita untung banyak. Widih, ini ternyata Ultraman Kit. Wow, ada Ultraman Zero dan Ultraman Taro teman-teman. Mantul. Wah, kita pulang aja sudah dapat mainan lagi Spiderman. Sangat senang sekali hatinya kakak. Wah, kalian semua yang di rumah yang belum sarapan dulu ya teman-teman. Karena kakak sama Spiderman mau pamitan. Oke teman-teman, yang suka dengan video kakak silahkan di like. Bagi yang belum subscribe silahkan subscribe. Dan jangan lupa bunyikan loncengnya. Dadah.